Rusiyeden elektrik energiyası ital etilüvi yasaq etildi. Yuqarı Rada elektrik energiyası bazarı aqqında qanunnı umumen qabul etti. Vesiqağa köre, elektrik energiyasına nezaret etilmegen fiyatlar artması yasaq. Energetika milliy komissiyası idaresine elektrika fiyatını bir kün evel belgilemege izin berile. Qanun leyhasınıñ müellifleri diger memleketlerden ucuz elektrik energiyası ital etilüvi ukrain bazarında esassız fiyatlar artmasına yol bermeycek, dep saya. Регулятор НКРЕКП. Eger bir kimse inhisar vaziyetini suistimal etse, fiyatlar artsa, idaresi bunı toqtata bile. Şimdiki vaziyet üç ay evelsi olğanına köre yahşı. Bugün fiyat 25 faizge azca. Bugün on beşten doquzğa degil, 13 atom bloku çalışa. Що сьогодні Верховна Рада прийняла черговий законопроект з приводу регулювання ринку електричної енергії, який забезпечує саме інтереси споживача електричної енергії. Bugün Yuqarı Rada elektrik energiyasınıñ istimalcılarınıñ menfaatını qanaatlendirilgen qanun leyhasını qabul etti. İstimalcılarnıñ menfaatları devlet siyasetinde birinci yerde olmalı. Elbette, bunıñ içün çoq çalışmaq kerek, amma istimalcılar serbest bazarda elektrik energiyasını satın almaq kerek.